Ni rami tukwenda. Antu baigua tayari na nkoma ringi. Ya mamburia kukurwa ku Kaireni. Ibetukiririte ku? Ibetukiririte Ebithe. Yabetukirira bara baena thoko inene mono baba. Ebithe irenge Kaireni Kirimani, neethie bau university iri. Mamburia bau bwaboteka na guti bangi rami iri. Namera bukaboteka, na namera gintu gikiri na bata kia mbere. Nguku ni kugia na rami Chuka, nontu guti rami igia baba guti na rami Chuka. Kuri igia, ungiaririria kina rami iti town, na nathii town, neeta president, twagia na rami town. Nontu university yatherete kabisa, yabua, lakini town iria antu bakubetukirira ni giko, ni ta Mathare. President auka, anenkanira mbeca cia rutha rami Chuka. Kuri antu maugaga nimo maruthithirie, guti waruthithia rami Chuka ni niu. Riu nirio nona rami ikugia Chuka. Ndiji kana ni mwiji mugongo wa Chuka ni barabara iriku. Mugongo wa Chuka backbone, ta buria wina kiongo na backbone. Mugongo wa Chuka ni barabara inu yumite Kirege, yenda mabwa Kambandi, yauka ubwa kwenu. Barabara inu iti bo. Ana mugatita kurutha ciingi itigia. Ana mukarutha ciingi iti bo. Na augire inu no nginya tumeruthie. Antu magethie inu ingi makaiya mbeca, ikarema. Ingi ikagethua, ikarema. Lakini ino mugongo wa Chuka, yani backbone. Mutikuelewa? Backbone ya Chuka naugaga ngami supervise, guti muntu ukaria nwe ndururu yayo. Riu twathie Nairobi, na guti muntu wa siasa neta. Muntu wa siasa atikaroromba kura na rami ino. Gutwe ana makati makere. Gutwe twathie nwe Nairobi, twathire na Kabiru Kinyanjui, twathie na chairman etagwa Professor Nasibi, turi bathatu. Namera turi na university na itikinyika. Na kuri gintu gigwitwa Science Park, tukwenda gwaka nabo. Na antu maria makwenda gwaka Science Park, na tukamareta, matiaka guti guntu makugenderera. Makinatwira ukethirwa nugu ri, ni minister wa barabara etagwa Kamau. Atwira ni tukuthii twone president na atunenkere yo. Tukinathii gwa president twanenkerwa yo. Ana ukona kamuntu gajite kumubenia niko karutire barabara baba. Guti barabara karuta. Riu, in fact, na ni menda baria ari egua. Ni agiritie igia. Nontu augite muntu ugwaka atiumba gwaka. Na andika barua twathie nawe Nairobi, ni akumenya baria ari. Namwira ukara ukanza barua ino, guti ugagusupport utuika ngavana. Twathie nawe bwa Nairobi. Akanza barua nirio barabara yambiririe. Riria amibingite, na riu niaja kumubenia arutha barabara. Riu, nenda kuuga, riu nitubati kugwatanira, turuthe mauntu mamanene. Na meciria makwa majutite na kwenu gukira kunthe. Na ni mauntu maria monthe maruthagirwa muntu ni muruthirite. Watiga tukirathie baria muntu augaga kionje kiruma ya mugitethia. Kana tibu? Na ni mbiji mutikari ugu nontu turari cionje, kamuntu kamwe kerungamia niu ni mutethia. Mukinatuika antu. Mwatuika antu nirio tumuntu tuguja kuriunga ugu twitawa tukue mambare. Ntikumea. Ni mbenda kumuthomera antu ma Kithangani maria mandikite, na guti guntu narandika ta antu ta mau.